Ha mi chréin an an dian talach uvachach. Cruchen agus talaving agus an ula ha feichin agus nyo ainchinach. Ha mi chréin an chin Jesu Christ an gin vakie. Gashir gin shajenash. Solus de holish veriete Ia Gintje chanan jinta era Bijin en adoration a halish en drenega hula nihe Emma honse agus e son mahavelig hanige nuas vonne Agus ga fiole feinlich en spirit neuf gin oibmere agus rinjag naar gunje ma honse ges je van Pontius Pilate Onibas agus gullige ge agus een tres of la Jerich erin en skrifteren agus Jesus gneef agus hij na huye ek jes love en ahers Ik is dan een gloos breder en een bjoch agus en een marf agus een rioch vi kriech Ha mi chréin an an spirit neuf an gin agus torchte be a hatjin bonahers leis an ahar leis a bach hai ureg sa glórica golóir stroin na faien Ha mi chréin an an eglis neuf chaflich agus abstolach Ha mi a gadjach ag an basia cum machien as fekanan Adolach yn mi asher ein amara agus fi beher an dy lahari tioch. Amen.